Togoviwo ha mi nya nu ele dzoa. Mi ɖe hunku lo mi hunku enu eye sɔ zina Faure ŋua le vɔna le Togo kudo eba kametiwo ye ŋuti woɖo gbegblẽ ɖe Togoviwo ba gbe ŋutia o ɖe woxɔ se bena ne yewo wɔe woakpɔ evɔ yewo ɖu Togoviwo dzi woɖadze Togovi ma gblɔ na mi be woɖadze wole vɔ̃ ye lo wole vɔ̃ fi ko wole fia wole vɔ̃ enu ele dza dzɔ ye kpe le dza dzɔe wote to ko te ɖe kpekpe wote wɔ ɖe kpekpe vɔa nu ke le dza dzɔ mawu ya be la dzɔa dzɔkpo le dza dzɔ Togovi enu edzɔ le Guinée mi kpɔ le ke ko wolé ministre wo keke ƒoƒu woxɔ woabe passeport wo le woasi ye wole check wo ɖeka ɖeka. Ministre de la défense mi kpɔ nu ɖeka gbetɔ ɖeka oh eɖe fun edumeviwo le ɖu aya mi kpɔ nu ke nu gbetɔ ke ye ɖeka fi enu yo dzi be le gama ɖi ɖe axɔme milia nene dɔla ɖe le ebe axɔmea mi nya Togoviwo enu ya ɖo la ho ko na Togovi ɖe kpekpe ya me sia me ɖo la nɔ ŋu ye mianya be edɔ ya ekele dza dzɔ le Togoa ela wu Guinée tɔ enu ye ŋuti ye wodra ɖe funu tete Mali be yewo le dza ho le funu o woda kɔ ya me budu dzi tsã wole funu tete Mali be yewo le dza ho game sunɔvɔ game sunɔvɔ magblɔ ne tete Mali ko le funu wodre ɖe funu be yewo le dza dzo nyɔnu to gote alɔ fe le woame wole se ŋu ɖe woamea mi se gɔme azɔ leke ye wolɔ Togo be ganu esɔ le wɔ nuwo wɔmu dzi be woanyɔ womu dzi be mianyɔ la ye tso mu le dzi la dzo le funu voa ɖe wola zro si gbe xevi nene Togovi ne mi se miaka ɖe dzi ne mi se mi ka ɖe dzi be esɔ zina kudo be groupeawo leke yewo le ɖe Togoviwo ŋuti ɖe wola ho sɔwu ke wole ho le Guinée fifia wola ho mi nɔ te miakpɔ ɖe Togoviwo ye ŋuti yewo le vɔ yewo le tu nuwo wole wɔ nuwo yewo le wɔ leke o enya kelia ye kpoe le woaba afɔkui ɖeka mu le dza to le Togo be dua me mi la lé wo zui mi la lé wo zui bena ne enya ya va ɖo mia gbɔ mi mɛ kaka ne ba yi wa gbɔ mi la lé wo zui woxɔ se bena ɖe yewo le wɔ ɖe kpekpe yewo le wɔ ɖe kpekpe kpoa o yewo le to vɔvɔ dzi na Togoviwo ne yewo do abui na wo ne woku vɔ kpoa yewo la nɔ funu nu ke dzro yewo yewo la nɔ wɔ kasi wa da kudo Togo be ga alakpawo da woɖadze woɖadze Togovi ne mi se ami ka ɖe dzi wobe ne ŋku gbagbatɔ ɖe le afi ɖe le gblɔ be edza fiɔ wòanya be etsa be afɔ le kpe ɖe dzi game su na efiafi be groupe ke nyi government etamesela mewula le Togo be anyigba dzi le game su na vɔ game su na wo gba le dza nɔ funu a game su na wo mi la ho si gbe le ke yewo ho na nu le gume nenea nene ye mi la ho wotɔ xɔse be ke yewo gbe le funu kpoa yewo ya ame ɖe kpe mate wɔ ɖe kpe ne woadze wo ɖa adze wo ɖa wo ɖa dze mi la ho mi la ho si gbe le ke katapila guglu na kɔme nenea nene mi le dza ho woe wa adzi ka ŋgba so wo wole vɔ̃ wo vɔ̃ ŋutɔ ye ŋuti yewo wole wɔ nuwo kudo dumeviwo be yewoado vɔvɔ dzi no yewoawɔ lekeleke wone te wɔ lekeleke eŋua ya la ke kpoe gaƒoƒoa ya gogo vɔ mbe ɖe mi lé be ne wo mi kpɔ wa gbɔ nyuie ɖe woma to ya fi ɖe kpe o mi kpɔ ministre woma to ya woma te ho ya fi ɖe kpe o la mi nɔ te ne miakpɔ na Togoviwo ne wonya nu egbe zi ɖeka. Wɔn ŋutɔwo ne gblɔ kpo ne yɔ me sia gbe yɔ me ne wo ne sɔ ebe pouvoir ne kpɔ bena tukaɖa ŋgbana nyo vɔ. À part ça, enu ele dza hawoa, enu ele dza hawoa, wole vɔn lo, wole vɔn. Mbe ke le dza dzɔ le Togoa, ewu Guinée tɔ, ela wu Mali tɔ. Minɔ te ne miakpɔ ɖa, wole vɔn ŋutɔ. Fi ke wolea, wole vɔn. Ye ŋuti wole afiwo be yewoasɔ sɔdzawo. Sɔdzawo hɔnviwo nyea. Mi le kpɔ mi xɔse be hɔnviwo nyea. Hɔnviwo nyea. Wo munya be yewo tsa be sɔme le Togo be manyomanyoa mea. Sɔdzawo tsɔ nya be yewo be sɔme le Togo manyomanyoa me. Ne sɔdzawo dzɔ hɔnvi ne woƒu abui ɖe lãme ne wotsɔ nya be yewo le dza va ku sɔke gbanɛ. Yewo le dza ku prématuré wotsɔ nyae. Wo hɔnviwo nyi wo la bɔnua. Hɔnviwo nyia, wo mu nyi hɔnvi yo ɖe. Ne woawo ke le funu wo ŋutɔwo nyi hɔnvia, sɔdzawo wo mu nyi hɔnvi o. Minɔ te ne miakpɔ ɖa. Mi dzra ɖo. Mi dzra ɖo la. Mia ministrewo, mia nyɔnu ministrewo kudo ŋutsuawo keke ko bɔ ɖo eŋuti. Ye mi le ɖu Togo be nuwoa. Ye mi le di ku, mi le he ku va dua me. Be yewoaƒu ɖe lãme ne dumeviwo yewoawu wa alakpa mi da. Mi ma te wɔ ɖe kpekpe o. Mi ma te wɔ ɖe, mi te wɔ ɖe kpekpe ke dzo mi le, mi le wu eya voa ɖe alakpa mi da. Mi le dza nɔ funu o. Wola ho mi si gbe le ko hɔna kute le gume nene. Wola ho mi mia Togoviwo ɖe. Mi la ho mi si gbe le ko hɔna, o hɔna kute le gume. Egɔme ɖe. Ye mi va se ŋu ɖe me. Adɔ le wɔ amewo. Mi ne wo ɖuɖu wo ɖu o. Amewo fɔnɔ kpɔna gali tete do na si me nu nɔ. Ke eya va kɔ ɖe fi eya etɔ be ya poison be nyo la do lãme na amewo ya amewo la kua. Mi va le me gligã. Mi le me gligã be yewo ƒle atike. Fi ke mi ƒle lo. Facture ke wo na mi o. Va le ɖa tse ne dumeviwo be yewo ƒle nuya coronavirus be abui 20 milliards. Ne périmé tsa la do ɖe lãme no. Akɔ ya miawo ŋutɔ koe mi la do ena. Miawo ŋutɔ koe mi la do ena. Miawo ŋutɔ koe mi la do ena. Mi le vɔ ŋutɔ. Mi le vɔ kpɔtɔ haba me be nyi. Haba me be nyi ɖe Togoviwo gbɔ. Miawoe nye Mawu ke sɔ agbedewoa mea. Miawoe nye Mawu ke sɔ agbedewoa mea. Adɔ le wu dumeviwo mi nɔ afi ɖe buta me kpoa. Mi bɔ Togo be ga ɖe miava xɔwo me ku do dziwo ɖe me. Eko mi la wɔ ko mi lɔsɔ yi dugodowo le vo. Axɔ ko mi tu ƒo xlã. Anyigba ko mi xɔ le amewo si. Enu ko mi fi le amewo si. Miwo ɖeka mi bu da ɖe dzi ke mi dza sɔ yi o. Wole dza ɖi ku do mi gbe ɖeka ya. Miabe conscience mu ƒona ƒona mi o ya. Miabe conscience ƒona ƒona mia. Ame ɖe afɔ gbe ɖeka ŋkpɔ nu ketete gali kpɔnɔ ke be la kɔ ɖo si mia ŋkpɔ. Le miawo miabe axɔwo mea mi ɖi ga ɖe gume. Mi ƒo mi si nuwo da ɖe lɔgawo yi dugodo eƒle anyigbawo ƒle axɔewo le yevote kudo asiwo. Ŋkume kɔkɔe nye ŋu alo ŋkume makɔmakɔe fi ke miawo mi kpla nu wɔa le o. Na ze gba le mia si tsa tete aze tɔtɔ tsa o era be o. Ye ɖeka ma te ha xixe me be nuwo nene o. Omo ya amewo tsɔ ne o tsɔ ne vo le me. Eyɔ kpo mi le funu kpo le fiɔ fu dumeviwo. Mi le fiɔ fu dumeviwo. Ŋdekpe mawɔmawɔ le dua me dua be gati kpo mi na ye ɖo. Ŋuti mi le xɔxlɔ. Mi le xɔxlɔ bobobobobo. Be woatsrɔ̃ Togoviwo. Ma dze dzi na mi o, ma vɛ mi o. Ma dze dzi o, ma vɛ mi o. Vɔ mi nɔ te miakpɔ nu ke le dza su mi ɖa. Enu ke le dza su mia. Nyɔnu ke le kpɔ eɖokui be woyɔ ebe premier ministre. Enu le dza su woa. Ye be se mi la do ɖe be tsɔ me la do nɔ te na kpɔ ɖa. Yɔ ŋka be nya enyi. Ŋka be nya be nyi le Togo. Ye mi ŋgba vo. Mi ŋgba vo amewo nɔ du amewo vo le woabe du me. Yovowo ŋutɔ tsɔ mu wɔna nene o ɖe. Yovowo le woabe enu ya palmawoa. Ne ame ɖe ɖo ʋu wodɔ dɔ ɖe ŋutɔ tsɔ ne woɖo ʋu. $200 le me. Ne wo ŋgblɔ be aɖe ne wo nya wɔ la démissionner gbɔ zã la do. Togo be nuwo katã kpoa. Mi mu nya mi mu se dɔa gɔme ɖo kpo mi va le fun ɖo miabe clique. Escroquer be clique. Ye mi ɖo le Togo be yewo nye président kudo nuwo le Togoa. Asɔ fi edume be nuwo ye miɔ mi ɖuwe. Eh? Nene président wɔna dɔe wa. Eh? Miɔ kpɔ mi na ɖe dumeviwo be gadzikpo le ɖuɖuɔ le fiɔfu dumeviwo. Ma dze dzi na mi o. Kpɔtɔe mi le wɔ ya. Eye fia fi ke mi la to wa mi nɔ te ɖe miakpɔ ɖa lo mi ma to afi ɖe kpo Togo be dua me kpoe mi le dza nɔ. Cette fois-ci mi gba xɔse bena Togoviwo hɔnviwo nyi o. Nke mi bu wa be ne yewo gbe le wɔ wa ɖo kpoa yewo la zi wa dzi yewo la ɖu wa dzi mi da dze. Magba gblɔ na mi ke be mi da dze mi ma te wɔn ɖe kpekpe o game esu ya. Mi la kpɔ ke be la yi ɖa. Mi la kpɔ le ke be la yia. Mi ese gɔmea. Mi la kpɔ le ke be la yia. Yɔ. Mi kpɔ be nyrɔ eƒo ɖi nu ke mi le nu ƒo ɖi ŋutɔ be nyi mi le wa. Egɔme ɖe game asu na mi vɔ. Mi la kpɔe ɖeka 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 ɖeka. Mi la lé mi tsɔe. Mi mi le dza wu mi o lo. Voa ɖe. Mi la kpɔ le ke be la yi ɖoa. Eye mi le vɔ ke mi gbe kpɔ Mali tɔ be va kpɔ Guinée tɔ tɔ kpɔ evɔ. Vɔvɔ dzo wa dzo le ƒoƒo kpakpakpakpa si wolé na kpavi le tɔ enu ya ɖe akpɔm le lãme ni ele be nɔnɔ zozro le godia mi tɔ zozro adze mi lé mi kpɔ mi lé mi vɔ mi nɔ te mia kpɔ la. Togovi mi nɔ ŋuzɔ lo mi nɔ ŋuzɔ mi nɔ ŋuzɔ ne mia lé ame yɔ game sunɔ vɔ. Wọ́n be ma woa agbetɔ be nyi ye bu agbetɔ be nyi ye mi bu alakpɛ mi da game asu na mi vɔ.